Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel ɛn walɛ cäŋ 28 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Ɛ report ban liŋɛ bɛ la luk Dak Riek Machar gua̱a̱th ɛn ca jiök ɛn ɣöö kämɛ necktie du kämɛ jɛ raathin rɛy wi̱c kä Juba kä Freedom Mall ɛnɔ kɛ jɛn luk ɛn kuɔr di kɛl yɛn. Banɛ full information, banɛ jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, rɛy thi jiɛn, kiɛ gua̱a̱th luɔ̱kädan luɔ̱kä thi̱n. Nɛmɛ very important message kä nɛy ti ŋuan, 'cause ɛn ɛmɛni tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca rɛn la̱t, you know, ti ci rɛn la̱t gua̱a̱th luɔ̱k. Te dee gua̱a̱th nɔ dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ li̱eŋdiɛn kä dee duɔ̱ɔ̱pdan ci tuɔɔk kɛ derɛ kɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛn kɔn wee nhiam mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɔ mi cɛ tekɛ information mi ci bɛ rɛc gua̱a̱th dee cua mal a cupɛ ki ji̱ kɛ pɛ̈th. Banɛ full information ki full update banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn kui̱ luɔ̱k kɛ luɔ̱k ni jɛ. Ɛn Dak Machar kɛnɛ nɛɛkɛ. Bi kɔn in kɔn ca lar ɛ luɔ̱k banɛ kɛ liŋ, kɔ kɛ very important. Go̱r nɔ bi subscribe kä bi Facebook page, Nuɛr Online TV page, bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, bi follow, kä bi subscribe kä YouTube channel. Tuɔɔk nɛmɛn, bi kɔn kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ wa ci ji̱ luɔ̱k ci kɛn ŋuɔ̱t ci kɛn yuɔr piny, kä cikɛ Dak Riek Machar jiök ɛn ɣöö derɛ necktie ŋua̱a̱dɛ. Ma la necktie la yɛn kɛ ŋua̱a̱k dee Dak Machar derɛ jɛ woc. Ɛn lukädan luɔ̱k rɛy wi̱c kä Juba kɛ kui̱ ko̱rɛdan ci tuɔɔk kä Nasir. Ɛnɔnɔ, kɛ ji̱ lat kä juɔk cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci First Vice President Dak Riek Machar kɛn ji̱ kuaar cikɛ wee rɛy luɔ̱k. Mi cikɛ wee rɛy luɔ̱k ɔ, wa ŋot ɛ ka̱n nu ka̱n ɛ tok ci Dak Machar ci ben gua̱a̱th luɔ̱k kɛ necktie dɛ. Ɛ necktie dan ti ŋuɛɛrɛ, kɛ kɔr kɛ luk ëë nhiam ëë la luk ɛn kuɔr yɛn ëë ci wee kɛ kɔr juɔk ɛmɛ pay wee kɛ Friday. Ca jiök ɛn ëë derɛ necktie derɛ jɛ woc kɛ tie dan ëë ca gɔny jɛ. Prosecution kiɛ prosecutor team, gat ëë cɔal kɛ Ojok. Kɛ jɛn cäŋ 27 kä pay 7 ruɔ̱n 2026, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Dak Riek Machar ci appear kä court kɛ necktie. Kä ca lat ɛ ni tin kɔn lat kɛ luk ɛn ɣöö dee Dak Machar derɛ kɔ, derɛ necktie derɛ jɛ woc. Reason dan woc ɛ ni tie banɛ jɛ liŋ bä mɛn jiök jɛ ɛn ɣöö derɛ tie derɛ jɛ woc kɛ jɛ. Wa mi ci gat cik ben rɛy luɔ̱kɔni ci Dak Machar cɛ ben kä courtroom, lo cɛ necktie cɛ lath ŋuɛ̈dɛ. Ɛn ɛmɛ cɛ la very important lo̱ŋ ɛn tin kɔn tin te gua̱a̱th luɔ̱k, especially ti kɔn tin ca Dak Machar ca jɛ guany kiɛ guany kɛ jɛ. Ko ɛn ca presiding judge ca jiök ɛn Dak Machar cɛ dee jal kɛ necktie. Necktie dɛ mɔ cɛ gɔaa kɛ jɛ kɛ report i̱ dan ca lan kɛ nhiam. Kɛ gua̱a̱th i̱ dan i̱ ci wee ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ luɔ̱k cikɛ order i̱ kɛn thop ɛn ɣöö dee Dak Machar derɛ necktie derɛ jɛ woc ŋuɛ̈dɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn wen ɛmɔ, ci nɛy tin kɔn tin la ji̱ luɔ̱k kiɛ nɛy tin kɔn lat kɛ luk, ci kɛn order thop. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, bi Dak Machar bɛ necktie bi jɛ dhil woc. But ɛ kɛn ɛn woc necktie kä, ci mi tek, ci security duŋ court kɛ. Ɛnɔnɔ. Ci ɣöö tëë mi derɛ, ci ɣöö tëë kä court procedure, cɛ wee ci jɛn. They say that it was not connected to court rules. Kiɛ respect for the court. Ɛ duundɛ ɣöö wa i̱ safety measure. Kɛ nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kua kui̱c ɛn ɣöö mi dee raan ku ŋam ni rɔɔdɛ kɛ necktie Dak Machar, kiɛ Dak Machar dee rɔɔdɛ ŋap kɛ necktie, kua kui̱c ɛnɔ. Mi ca luk lɛ tuɔɔk kɛ jɛ mɔ ci prosecutor, ɛ wut ɛ cɔal kɛ Ojok, cɛ ji̱ court cɛ kɛ jɔk, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö Dak Machar ŋotdɛ ti tie ti ŋuɛ̈dɛ. Kä mi caŋ cɛ nɛy lat ɛn ɣöö cɛ ben kɛ tie. Ci prosecutor gat ɛ cɔal i̱ Ojok cɛ ji̱ luɔ̱k cɛ kɛ jiök. Ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni ci ji̱ luɔ̱k kɛ lar ɛn ɣöö, Dak Riek Machar bɛ kɔ, bɛ ŋa̱t ɛ dhil woc, bɛ necktie bɛ dhil woc, bi na kulɛ proceed kiɛ bi na kulɛ wee wä nhiam. Mi ca jɛ mɔ ca jɛ lat ɔni ci nɛy ti kɔn ti la defend lawyer ɛ kɛn Dak Machar kɛn necktie kɛn in ka̱m raar. You know, cikɛ ŋɛɛny. Cikɛ rut in jiɛc, ci ram kɛl kä defend lawyer Dak Machar ci rot ɛ jiɛc. Cɛ lat ni kɛ cäŋ ɛ dan, duɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ direct ɛn ɣöö ɛ duŋ Dak Machar, ka̱n ɛ specified ɛn ɣöö Dak Machar i̱ jɛ ram dan dee necktie dee jɛ woc. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ Dak Macar mi ram mi go̱o̱r kɛ nɔ cɛ necktie cɛ jɛ dee la̱t. Dee request dee jɛ la̱t ɛ court, dee court dee kɛ request dee kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö dee kɛn lar ni ɣöö Riek Macar a ci bek kɛ ŋu, kɛ necktie. Ɛn ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛmɛ kɛɛliw mi luɔ̱k kɛ luk ɔ, ɛŋu mi kɛn kɛn order ni walɛ ni ɣöö Dak Macar cɛ dee jal kɛ tie. Mi ba jɛ bi lɛl ɛn walɛ ɛn ɣöö necktie cɛ gɔaa kɛ kui̱ security kɛ purpose, kɛ purpose of security. Ɛŋu mi yɛr tie? Gua̱th mi ci ramdan defend lawyer cɛ lat ɣöö nɛmɛ mi ɛ court lar ɛmɔ dee necktie dee jɛ woc dee kɛn lɛ gɔ̱r warɛga. Dee kɛ request dee kɛn ɛ la̱t, and then dee tie ɛmɔ dee jɛ kulɛ woc. Mi lo̱n ɣöö di ci defend lawyer, ci kɛn, min ca lat prosecutor ci kɛn ɛ oppose kiɛ ci kɛn lo̱k kiɛ ci kɛn object. Ɛn ɣöö mi lat kɛ IO, ci cuɔ̱ŋ. Ɛn gua̱th ɛmɔni mi ci defend lawyer Dak Macar cikɛ ruacɛ ci nɛ ci ramdan ɛn, mɛ la presiding judge kiɛ nɛ ti kɔn ɛn luɔ̱kä na, you know, ci kɛn decision ɛn ci kɛn ɛ make. Ko ci kɛn both side ci kɛn jɔwdiɛn kɛn liŋ ma latkɛ. Prosecutor ri kɛn Dak Macar ɛ necktie da wocɛ. Defend lawyer necktie ŋu mɔ woc kɛ jɛ ŋu kan woc ni walɔ. You know, ɛn gua̱th mɔni ci ni ri kɔ la judge kɛ lat ɣöö di. Kɛn diaal kɔn in ca guany, ba kɛ dhil ciɛŋ a pɛɛr. Kɛn ɛ kɔn ca nɔŋ gua̱l luɔ̱k mi nyuun ɣöö di nɛy ti kɔn in jäl kɛɛl kɛ Dak Macar ti ca yɛn kɛɛl kɛ Dak Macar ko̱ thilɛ kɛ necktie ni kɛn diaal bikɛ ja̱l kɛ ŋa kɛɛl, bikɛ ja̱l kɛ jɛn ta̱a̱ kɛɛl mɔ mi nyuun ɣöö Dak Macar bɛ ja̱l bä thil necktie ce̱tkɛ mɛn ti gaat di bä thilɛ kɛ necktie ni jɛ lot kɛn mɔnɛ. A jɛ kɛn i̱ accused person must be treated equally before the law. Ci kɛ lat ɣöö di, ci court cɛ order cɛ ji̱ thop ɛn ɣöö di, bi Dak Macar bɛ necktie dɛ bɛ jɛ dhil woc, and then mi na wee wä nhiam. Ca Dak Macar ca cu jiök ni woc cɛ necktie du, ci Dak Macar cɛ cu comply, cɛ necktie dɛ cɛ cu woc ni gua̱a̱th ɛmɔ kɛ pɛ̈th. Ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, mi cɛ necktie dɛ wocɔ, ci na cu wä nhiam, kɛ wä na ku, dee General, Lieutenant General Gabriel Duop Lam, ɛnɔ, dee jɛ thiec kɛ jɛn gua̱th mɔni. Kɛ General Gabriel Duop Lam jɛ ramdan in thiec kɛ, kiɛ jɛ ramdan in, min guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram kɛl, mi ci lɛt kɛ kui̱ ko̱ridan ci tuɔɔk kä Nasir ni ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ part kä ko̱ridan ci tuɔɔk kiɛ cɛ participate. Gabriel Duop Lam cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat gua̱th mini, ti cɛ lam ni in kɛn ti kɔn tin ɛ gua̱a̱ luɔ̱k. Ɛn ɣöö ɛ ram ëëdan ɛ yiër ciaŋ rɛy wec kä Nasir, cɛ lat ɣöö kɛ kɛn tin kɔn tin la kua̱r kumɛ, la kua̱r kumɛ SSPDF. Cɛ lat ɣöö kɛn ti kɔn tin la̱t kɛ ti ciötdiɛn lot kiɛ kɛn ti kɔn tin go̱r jɛn ɔ ko̱r bɛ tuɔɔk. Cɛ lat ɣöö kɔn cakɛ jɛ go̱r ɣöö dee ko̱r ɛmɔ derɛ kɛn ca jɛ lät ko̱r ni kɛ 2024 ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn ɛ cu nɛy handle. Kam Nuer White Army kɛnɛ diec ni SSPDF. The same thing happen kɛ 2025. Ci nɛ go̱r mɔn ɣöö dee nɛy la handle. But kɛnɛ bi lua̱ŋ. Cɛ lat ɣöö kɔn thilɛ kɔ connection kɛ mi cuɔt la̱t. Duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn dee bɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r kumɛ ce̱tkɛ General Paul Nang Majok. Ram kɛl mi ci participate kä ko̱r ɛmɔ bɛ tuɔɔk. A cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn thilɛ kɛ ŋu, thilɛ kɛ duer mi dee yiɛn kɛ. Kɛ jɔwdan cɛ lat gua̱a̱th mini. Mi ci na ruac ɛmɛ dhɔ ci na wee wä nhiam thilɛ ŋuan ca lat. Ɛn gua̱a̱th mɔni ca cu jiöŋni kɛn ɣöö ba luk ba jɛ kap jɔk bi na wä jɛ kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Cua luk cua jɛ kap jɔk inɔnɔ banɛ more information banɛ kɛ wä liŋ kɛ luk ɛn dɔ̱diɛn, luk ɛn 102diɛn. Cu luk ɛ 201yɛn, ca jɛ use ɛ ta̱a̱dan ɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee Dak Macar derɛ ta̱a̱ derɛ jɛ woc, kɛnɛ ta̱a̱dan ɛn la thiec ni Gabriel Duop Lam. Kɛn more information kɔn yɛn kä liŋ kɛ ti̱ti̱ni kä gua̱a̱th luɔ̱kädan ci rɔɔdɛ la̱t banɛ nyɔk ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn bia te mal.